Nyob zoo ib phooj ywg na, tam sim no peb tuaj cuab ntsauj ces tsis muaj ntsauj li ces peb cuab tau tsawg tsawg xwb ces peb ib qho quav iab no na. Peb tseev li no xwb na, tsis muaj dej li, peb tho qhov dej tsawb hauv xwb. Peb tho qhov dej tsawb xwb ces tom no ces peb ua mov vim cov tawv no rauv ces ua mov ces mov kub nyiab no, peb ib lauj kaub mov kub nyiab tag. Cov ntsauj cov no ne, cov lab peb tus no xwb no ces peb muab khaws cia peb tseem muag. Peb lub qhov cub no peb pw tsis ua tsev li, pw li no xwb. Ho cov no peb cuab los nws li no xwb ces peb muab li no peb yuav muab ua noj na. Ib no tsuav xwb, ib no muab tsuav qe kiag, tab tom phais ib tug ne, phais txom nyem tshaj na. Tsis muaj dej li na, tsis ntxuav li na. Muab ntxuav ces tsis muaj dej thiab ces haj yam npeem tuaj xwb ces ib no noj na. Nej tuaj los tsawg hmo no lawm os? Peb tuaj tau ib hmos xwb, ib hmos nag hmo peb nyuam qhuav tuaj pw lawm thaj chaw no xwb ntag. Qhov no ne, qhov no hu hu ne. Ces peb tsis muaj chaw ces peb ua li no noj xwb ntag na. Qhov no hu huv na. Saib puas huv, peb saib hu huv li lawm. Peb tuaj tau ib hmos no, ib hmos no hmo no xwb. Ces peb cuab tsis tau nas na, cuab tau ob nyuag tus no, ua tshais xwb ntag na. Ib no noj xwb ntag. Saib na, peb tuaj hav zoov mas tsis muaj dej li mas peb ua li no xwb ntag na. Ces muab ua ces haj yam tsis huv thiab ces ua li no noj thiaj li huv no na. Cov YouTube twb muaj neeg saib. Qab heev li cov. Ub, peb paub ua nqaij tsawg. Leej twg tuaj nrog peb mus yos hav zoov mas noj li no xwb na. Tias leej twg noj tsis tau yam peb qias peb no mas txhob tes mus, vim tias tsis muaj dej, tseem tuag dej pem hav ne. No na, peb mas tsis muaj dej mas peb ua noj mas zoo li no ntag na.